Oh, pemuda remaja, bagaimana menyendangkan kampung? Iko kampung awak, iko tempat lahir awak, iko tumpah darah awak. Jangan bawa penyakit ke kampung, tapi tolak sebentuk segala pun penyakit. Suai? Makanya Rasulullah lahir itu merubah segala jariza Arab, yang mabuk, yang teler, yang morfin, yang heroin, yang ganja, yang sabu-sabu, dirubah semuanya dengan akhlakul karimah. Wahai anak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Hadirin hadirat yang berbahagia, syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak Ibu, Bapak Wali Desa, seluruh jajaran, masalah Maulid Nabi panjang sejarahnya, Pak. Karena ada 3 yang tak bisa ngelak dari hidup. Pertama sejarah, yang kedua kultur, yang ketiga adalah tradisi. Sejarah, kenapa kampung kita namanya ini kok sampai jauh meninggalkan tempat kecamatan? Pasti ada sejarahnya oleh orang-orang tua kita dahulu, sehingga dia berlayar sampai ke sini melalui sampan. Sampannya tidak melalui mesin. Itulah hebatnya orang-orang tua kita dulu. Sekarang pakai mesin, orang nak juga mau naik sampan. Dulu mana ada sampannya? Tidak ada mesinnya, gala aja. Kemudian apa namanya, penganyu, patah penganyu tangan dijadikan. Oke, Bapak Ibu, kita coba secuil-cuil aja. Iko bahasa Indonesia atau bahasa kampung? Itulah, saya kadang-kadang khawatir kalau bahasa kampung tuh tidak lancar itu kan. Kadang-kadang ada bahasanya tabu, mungkin menurut di sini, menurut kami tidak tabu. Itu kadang-kadang tidak sengaja, kadang-kadang tidak tahu. Tidak apa, campur sari aja. Campur sari. Nggih. Iki ada orang Jawa? Ada orang Jawa? Jawa datang ada? Jawa nginap enggak? Jawa semondo? Oke. Berarti Jawa kampung sodo ya. Pertama, Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad itu uswatun hasanah. Contoh tauladan yang sangat baik. Kenapa Allah jadikan Nabi Muhammad selaku contoh? Kenapa tidak Nabi yang lain? Karena seluruh Nabi, seluruh Rasul, tidak ada yang mengindah atau tidak ada yang lebih baik akhlaknya selain Rasulullah sallallahu alaihi. Seluruh Nabi, seluruh Rasul, imamnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka disebut dengan Imamul Anbiya wa Imamul Mursalin. Imam seluruh Nabi, imam seluruh Rasul adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya Rasulullah selaku contoh Nabi Muhammad. Ketauladanan Nabi Muhammad tu mana bisa dicontoh, Ustaz? Mari saya berikan dari kocik dulu. Si kok kocik je nya. Kocik je kan? Ndak kociok dah. Kan ada kocik, ada kociok kan, ada singinyi kan itu kan.
Sekoci mak ya. Dari koci ya. Rasulullah tu digendong oleh bundanya yang mulia. Siapa nama amak Siti Aminah? Siapa nama amak Rasulullah? Siti Ami. Ada Siti Aminah sini? Nah, buatlah nama anak su Siti Aminah. Kadang orang kampung ni lain pula Pak Wali. Namanya di kampung Nur Hayati. Pindah ke Pekanbaru kuliah Aceh ni. Tengok pon yang ayam Aceh. Ada nama anak saya sini Nur Hayati. Tak ada Pak di sini Aceh. Kampung saya situ. Ya ada kampung yang ada di sini Pak, kampung itu. Tapi namanya bukan Nur Hayati, Aceh ni. Tengok mana Aceh tu datangnya. Wah kau lah kau juna mau kau ya ni. Okey, ngerti tak ngerti tak serahlah. Dah digendong oleh Siti Aminah. Karena anak lahir di Mekah itu disusui pada orang lain, dibawalah Rasulullah tu oleh atuknya ke pasar. Ya sama juga dengan pasar awak siko tadi, los kain, los jual sate, los jual bore, los amak-amak nyusu anak orang. Ada cuma amak-amak siko nak pakai los monotroga aja kan. Dati becak, dati onda. Dah. Dikasih Rasulullah sama ibu yang cantik. Tak mau Rasul. Kasih Rasulullah sama ibu yang gemuk. Tak niat Rasul. Itu ibu tak niat adanya. Siko apa buat sobat wali tak niat tu? Tak niat. Tak niat. Supaya pandai pula saya. Dah. Dikasih Rasulullah sama ibu cantik kali, tidak gemuk kali, tak juga dia mau. Tinggal lagi seorang nenek. Sini nenek juga. Okey, dikasih sama nenek. Tenang Rasulullah di genggaman orang tua. Siapa nama nenek itu? Halimatus Sa'diyah. Ini contoh Rasulullah. Bukan dia tak mau sama yang cantik. Normal Rasulullah tu normal. Bukan tak mau sama yang gemuk. Sonanglah sama yang gemuk tu. Lunak lembut, rasa spring bed. Tapi Rasul tak mau. Bukan tak mau. Rasulullah kasih contoh, hormati orang tua terlebih dahulu. Wahai anak muda, rekan-rekan saya muda remaja, ingin anda sukses, ingin cita-cita tercapai, ingin anda menjadi hidup yang indah, mewah, rezeki barokah, rebut kasih sayang ibu secepatnya. Rebut kasih sayang ayah secepatnya. Karena disitulah Rasul kasih contoh, hormati orang tua terlebih dahulu. Kampung awak jangan hormati orang lain le. Amaknya je nak dihormati deknya dah. Macam adiknya deknya amaknya, macam adiknya deknya ayahnya. Ayah, amak. Amak kalau nak mak boleh dan Honda dan bakar rumah kau dan bakar kau. Yang dari mana dapat PT? Yang tak ada PT. Alah, amak. Itu si Anyo cuba tengok. Lebih miskin dari awak. Dibolinya Honda untuk anaknya. Amak dah kau dibakar ya. Amak tambah menggigit. Janganlah. Tu anak-anak remaja pula. Yang perempuan lain pula gayanya. Mak, saya kalau nikah besok, itu pestanya, mak pestanya, yang namanya tendanya harus balon penuh maknya. Tak lebih balon setengah dah Pak Wali. Penuh. Padahal entahlah yang perempuan sekarang entahlah tak ditanya. Jangankan cuci piring, jangankan masak. Kuku aja panjang-panjang tak pandai gini yang lado, tak pandai. Tapi itu ya perempuan di kampung saya. Kalau di sini saya rasa lebih parah dari itu. Yang iyo, yang indah. Okey. Hormati orang tua terlebih dahulu. Wabil walidaini ihsana. Berbuat baiklah kalian kepada kedua orang tuamu. Jadikan mak itu raja. Jadikan ayah itu raja. Benteng dalam kehidupan. Segalanya dibuat oleh mak dan ayah demi sang anak buah hati belayan jantung. Redo mak ayah hidup dalam hutan belantara. Redo mak ayah hidup dalam hutan belantara demi sang anak buah hati belayan jantung. Ada yang hidup dalam sungai. La kajui lali sui badan. Siko kajui lali sui antunya? Samanya ya. La kajui lali sui badan amak demi mencari sesuap nasi. Dapat ikan bertukar dengan beras dia makan jo awak. Hidup dalam kebun.
Kelambunya dah bolong-bolong, badannya benjol-benjol digigit nyamuk. Anak 7 dikasih makan, anak 9 dikasih makan supaya jadi orang. Nya mak-mak dulu rajin beranak, Pak. Makanya anaknya banyak. Iya tuh enggak? Ada 8, ada 9. Kami aja seboleh adik kakak. Banyak rame. Kini tinggal 7 lah. Kalau anak orang amak-amak kini rajin berdua anaknya, Pak. Berduanya. Hanya nak mengadi panjang aja. Wah, sangku anak gadi, kira mak gadi, kiranya. Dari belakang mak tengok mak ego, ya macam anak gadi tu. Ada luar dia tengok, kira bukan anak gadi, amak gadi. Okey, tu satu. Jadi tak perpanjang-panjang, yang penting kita faham. Ketauladanan Rasulullah pertama kali menghormati orang tua terlebih dahulu. Wahai anak muda remaja, wahai kawan-kawan saya, buatlah amma uang amma awak, ayah uang ayah awak, atau uang atau awak. Kalau dimanapun anda berada, itu yang anda lakukan. InsyaAllah hidup rezeki murah, sukses dalam usaha, barakah dalam dunia kerja. Kalau pandai bakain panjang, lebih lomak pada bakain sawung. Kalau pandai ba amak somang, lebih sayang pada amak kandung. Lei jelas nak? Bu, lei jelas bu? Bu. Kuasa semangat Pak Wali ya? Bu. Tak tahu ya kan. Yang penting semangat pemuda remaja. Oh, kita kakak kita ada di sini ada 200 kakak. Satu orang serumah, satu orang serumah. Banyak isinya 200. Tak perlu semuanya datang wajib. Karena ada yang sakit, ada yang perlu anak cucu dipelihara. Mungkin ada usaha yang perlu tak boleh ditinggalkan. Tak apa-apa. Yang penting semangat. Rasulullah aja peperangan Badar 300 lawan 3000. Menang. Kenapa? Semangat. Indonesia sampai merdeka hanya babu runcing. Dengan meriam bom atom menang. Kenapa? Semangat. Jadi semangat. Pemuda remaja ada acara kayak begini, tidak semuanya ikut, tidak apa-apa. Yang penting semangat. Besok sepak bola lagi Pak ya. Tapi jangan terjadi seperti yang kemarin-kemarin, malu awak. Kalau kemarin itu coba di mata dunia, bukan gini, bukan ini lagi, Sejarah dalam dunia yang banyak bantai memantai, bunuh membunuh, mati 135 orang mati. Coba kan malu kita. So siko jangan, awak pemuda remaja, kampung-kampung awak, kok abang-abang awak, kok kawan-kawan awak, dusana awak. Besok malu, besok anggota dewan lah dibantu segala macam. Akan ada 2 dibantu tadi, ada 3 ya, ada 3 jalan. Kemudian besok pemuda remaja adakan sepak bola. Kemudian sound system awak dibantu berapa tadi? 60 65 atau 60 60-nya. Jadi tak usah ditunggu cair tu dulu. Kalau ditunggu cair 2023 ya, entah bulan-bulan berapa pula, PT-nya aja minta dulu, PT-nya minta. Lah keluar so ganti aja. Suai? Saya kalau ada orang-orang kaya begini, senang saya. Yang pertama dia peduli. Yang kedua sosialnya tinggi. Yang ketiga rezekinya banyak. Iya tuh enggak? Tapi kalau enggak ada rezeki, nak tolong minta awak dah. Doakan ni nyo, esok pilih lah balik. Kan? Daripada mak ke mama uang, macam mak berdosa anak dan dosa anak awak. Iya tuh enggak? Ikut enggak? Buat pilihnya enggak ada pun nengok-nengok dah. Atau pilihnya makanya so yang tingkat kabupaten, yang kampung awak siko pilih cucuk sodo tu Jadi lain, kalau ada gambar saya besok jangan dipilih. Gambar yang kiko cucuk tu supaya jadi. Itu yang disampaikan oleh Pak Wali tadi, kalau ada perwakilan kita di parlemen itu, dia ngomong, dia bicara. Ini saya tengok di dalam kampung lumpur banyak. Kalau dalam apa sana perjalanan sudah dalam gunung-gunung belok-belok, ada yang licin-licin. Yang seharusnya dalam kampung itu dulu yang licin dulu Pak Ketua. Biarlah yang itu lah licin dalam kampung soalnya dalam kampung.
Okey. Contoh, jadi orang tua dihormati. Dimanapun anda berada, siapapun kita, hormati orang tua. Hormati orang tua. Buat ama uang ama awak, ayah uang ayah awak, atu uang atu awak. Supaya sukses. Karena Rasul memberikan contoh. Yang kedua, Rasul digendong oleh Halimatus Sa'diyah, seorang nenek tadi. Nenek tu menggigil. Amak malah tahu tu menggigilnya. Si kau apa bahasanya dapat menggigil tu? Menggigil. Tidak mengeletek. Menggigil. Kenapa menggigil Halimatus Sa'diyah seorang nenek? Sadar, awaklah tua, awak tak punya apa-apa, awak sakit-sakitan, badan bongkok, sadar. Makanya dia menggigil badannya. Tapi yang digendong ni siapa? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Takkan kuutus engkau hai Muhammad melainkan rahmat, menyenangkan. Maka anda sadar Halimatus Sa'diyah waktu menggigil badannya yang bungkuk menjadi lurus, yang sakit jadi sehat, persiapan banyak. Mohon maaf. Dikasih mimik sebelah kanan. Tak mau Rasulullah. Kalau bahasa Inggrisnya tak mau tu, tak niya Rasulullah. Antu tak niya tu kau kalau Pak PKS kau istilahnya anggota dewan nak kau lah mati menterjemah mereka. Bahasa asli tu. Dia kan kuliah S1 Malaysia, S2 di Malaysia sana, seberang sana. Seberang sana itu asli bahasanya. Tak ada bahasa ditambah-tambah, bahasa asli. Menteri Semak Belukar. Kalau kawat menteri apa nama tu? Menteri Kehutanan. Asli tu Menteri Semak Belukar. Coba aslilah. Makanya minyak cakanya tu tu aslinya. Melayu kali lah. Okey. Jadi Rasulullah diutus rahmatan lil alamin. Begitu menggigil Halimatus Sa'diyah dikasih mimik sebelah kanan, tak mau Rasul buka mulut. Kenapa tak mau? Bukan Rasul tak mau mak dan ayah, tapi pelajaran yang kedua Rasul kasih sama awak. Kenapa? Sebelah kanan ini pernah diberikan oleh Halimatus Sa'diyah ke Hamzah waktu bayi. Artinya sebelah kanan sudah milik orang lain. Dari kocik Rasulullah tak mau mengambil hak orang lain. Maka awak jangan diambil punya uang, punya awak jelah diambil. Lai faham? Coba dulu sama ayah kau atau ayah mbak kau jalan di kampung-kampung budak-budak kocik macam itu lah. Paji-paji macam itu jalan dalam kampung, mak, ya kasih jambu, nek beren tamu, kak beren ayu, diminta supaya halal. Kalau kini ndak, lepas sentak je lepak wali. Jambu awak, tobu wang, mangga wang, sawit wang, tanah wang, laki wang. Coba. Mulai dah. Ya ayyuhalladzina amanu kulu halalan thayyiban. Hai orang beriman, makanlah kamu, minumlah kamu halalan thayyiban, yang halal lagi baik. Bukan hanya segenggam kita jadi orang kaya, bukan pula kerana tak punya kita menjadi orang miskin, tidak. Yang halal hidup jadi berkah. Lai faham? Iko nak jatuh doyan yang bercokak-cokak. Doyan taklah awak punya dah. Sampai luka tangan dengan cokak-cokak. Udang punyanya. Untuk awak aja lah, tak usah diambil punya uang. Rasul dari kocik Rasulullah kasih contoh, jangan ambil punya orang, punya awak aja lah. Lai faham? Makanya mak dan ayah pandai ngaji, mak pandai yasinan, pemuda remaja pandai azan. Kenapa? Yang dimakan tu halal. Anak-anak sekarang kebanyakan coba diajar ngaji tak faham, diajar sekolah tak ngerti, tunjuk ajar oleh mak dan ayah melawan, tunjuk ajar oleh atuk nenek mama bongi pula. Kenapa? Karena dalam tubuh yang
Sel 8.888 bolak-balik darah, angin, tanah segala macam dalam diri kita itu. Sudah dicampur dengan al-haqqa bil batil. Yang benar ada, yang batil ada, yang halal ada, yang haram ada. Akhirnya tak mau menerima kebenaran. Kena yang dimakan tu nak elok lah. Lai faham bu? Bu. Kalau hamil besok minta mangga tu kan je lulu je mangga tu. Apa contoh itu jo hamil bini awak apa andai lah macam ngidam-ngidam inyo tu. Cek mangga, cek kuinin, cek macang kabang lo pitagan magai baiknya. Biar lulu dia sodor. Dah. Jadi Rasulullah itu amak dan ayah dari kecil Rasulullah memberikan contoh sudah dua. Jangan ambil punya uang, punya awak ajalah diambil. Yang ketiga, Rasulullah tinggal sama bundanya, bundanya senang. Meninggal bundanya, hidup sama atuknya Abdul Muttalib, Abdul Muttalib senang. Meninggal atuknya, hidup sama pamannya Abu Talib, Abu Talib senang. Meninggal Abu Talib, hidup sama kawan-kawan, kawan-kawan senang. Kena jujur. Minjam sama Siti Khadijah, Siti Khadijah senang. Minjam aja senang. Apa dia bilang? Bu, saya pinjam duit dia bu, untuk buat modal. Berapa yang? Sekian juta jadi. Lai cukup. Kalau nak kau ditambah, lai ditambah. Begitu orang senang kayaknya, ditambah. Awak jangan kami minta macam tu lende. Minjam ni nak dapat. Nyawang-awang kampung lain pula minjam je pandainya. Bayar tak umur. Iya tu tak? Kan? Dan malahan sampai menikah dengan Siti Khadijah. Siti Khadijah senang. Siti Khadijah umurnya 40, Nabi Muhammad umurnya 25, separuh umur. Tapi Siti Khadijah senang, Rasulullah pun juga senang. Kenapa? Siti Khadijah mak-mak, habis harta bendanya demi agama. Bang. Aku cincin kau jual lah ya bang, ya bangunlah masjid. Bang kau duku dan kau jual lah, bangunlah madrasah. Bang aku omir ada tu dalam mangkuk tu masih ada tu jual lah sodo, boleh ke tombak, boleh ke pedang, boleh ke kuda untuk berperang. Macam itu Siti Khadijah senang ke Rasulullah. Sehingga habis harta Siti Khadijah tu demi untuk agama, membela Rasulullah suaminya. Tapi kalau Siti Khadijah kini jadi tanya pula le. Yang kamu nyumbang nyala minjam nak dapat. Apa kata suami? Dek, pinjamlah abang duit lah. Tu apa? Buat modal, buat kandang ayam. Tidak bisa. Tolonglah, nanti dia bolehkan 20 ekor induk ayam. Apa nyampe ekor. Berapa dah sekali buat tolu. Sudah 20 sekali tolu. Dikali satu air. 200,000. 200 tolu. Kan banyak itu. So abang bayar. So indah. Tolonglah. Indah. Hanya orang Muhammad kini lain pula minjam je pandai bayu nak umur. Iya tu nak? Korang tengok wajah ibu-ibu akak-akak dan ibu dan tengok Pak Wali. Ya. Tengok wajahnya la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki je nampak. Cobalah hidup Rasulullah menyenangkan. Akhirnya awak buat diri awak bagaimana hidup bisa menyenangkan. Cuma anggota dewan sekali-kali pulang kampung dibangun, sekali-kali pulang pemuda dibantu, sekali-kali pulang masjid dibantu. Kan itu. Cuma pesantren dia nak dapat lah itu aja ya Pak. Saya tidak ada minta bantu kawan-kawan tu tidak ada. Anggota dewan tu kawan-kawan saya itu. Saya bilang tadi, Serul ID tingkat pusat, kawan akrab satu kampung lagi. Kuliah S1 sama tes. Saya lulus dia tes. S2 sama tes. Dia lulus, saya lulus. Saya berada di tempat di UIN. Dia melanjutkan di Sudan. Begitu S3 tes lagi. Sama-sama tes juga kami. Dia memilihkan fikih Islam. Saya memilihkan pendidikan Islam. Sama-sama S3. Jadi anggota DPR RI dia. Tak, dah saya minta sampai hari ini. Tak ada minta. Tak ada minta. Karena saya faham. Karena masih banyak yang dibantu lagi. Tapi kalau tak ada yang bantu, saya baru minta. Baru Pak Dewan Lesway tu. Ardiansa, coba Ardiansa. Tanya sama Ardiansa. Dah berapa tahun saya mutar-mutar sama beliau itu. Tak pernah minta. Tak ada minta. Artinya apa Bapak dan Ibu? Karena masih banyak orang yang bisa dibantu. Yang harus diberikan motivasi. Kau orang kampung awak. Kau kalau malam macam kau kalau melahirkan ya Pak Anggota Dewan, Pak Wali.
Kamano kan dilarikan ke rumah sakit. Coba. Orang sampai lah ke Rokan tu, baru 7 kilo dah lahir nak tepi jalan. Iya, jalan kayak begitu. Jadi kalau besoknya lagi, ambulan kita tambah lagi sesuai. Baka tong tu awak, tong tu basandau ke kayu godang, nan uweknya lepas dek, iya tu ndak? Kalau menyandau ke orang kampung ada apa makan ni lah beruntung. Kadang tengok wajah-wajah nak deh, wajah-wajah berhutang aja nampak ya. Yang iyo je nan indak. Nah, orang kampung kau tetap membangun, tetap bersama, pasti ada, cuma sakocik yang godang ya godang. Okey, jadi Nabi Muhammad tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyenangkan orang. Akhirnya awak buka dia awak. Sejauh mana baru awak menyenangkan? Coba. Suami sejauh mana menyenangkan isteri? Isteri sejauh mana menyenangkan suami? Dapat biti apa? Sikap ekonomi masyarakat apa? Berkebun, motong atau apa? Sawit. Ada motong, ada sawit, ada cari ikan. Lepas timbang sawit, lepas timbang gota, dapat lauk segala macam. Bola biti tu kau rumah, belanja yo bini yo makan sama-sama. Suai bo. Iko kadang-kadang ditimbang gota, ditimbang kau sawit. Biti nak sampai kau rumah tu deh. Nanti tengok ibu kau ibu dan tengok, tengok la ilaha illallah. Kalau ibunya jangan ditanya lagi menyenangkan suami. Dikasih duit, alhamdulillah. Tak dikasih duit, alhamdulillah. Kan? Iya betul itu. Kalau sempat, kalau sempat saya ni perempuan, seorang isteri, ni suami, dikasihnya saya duit, alhamdulillah, dapat belanja. Tak dikasihnya duit, alhamdulillah, berarti nak kerja, nak nonton, nak guling-guling, nak cek kutu, terserah. Nanti suami tanya, dek, ya, bu, nak masak, apa nak ni masak? Abi boleh, jadi tanya je. Kena cari beras belanja segala macam, kewajiban suami untuk isteri dan anak-anak, betul? Tapi bini luar biasa. Dibai belanja jadi ndak, dibai belanja ndak apa-apa. Biar bau hutang ke kedai, biar minjam ke orang, pokok suami dapat makan. Betul atau tidak? Contoh itu menyenangkan awak. Makanya awak laki-laki kau banyak dosa ke bini, banyak dosa awak. Awak penutup. Bu. Kalau laki-laki kau penutup, iya tu ndak, Bu? Kan? Bu, jangan takut kalau iya, kalau indah. Indah kan ni corai dia malam ke dah. Artinya hidup menyenangkan. Atau awak nenek mama bagaimana menyenangkan anak ponaan. Awak ustaz bagaimana menyenangkan umat. Awak imam bagaimana menyenangkan makmum. Awak khatib bagaimana menyenangkan jemaah. Bu. Kau rahsia kami laki-laki, Bu, ya. Ada khatib tu kadang-kadang Pak Ustaz, Pak Wali, entah latihan, entah menagi, entah bagaimana kan. Masuk waktu jam 2 lewat 5 minit. Jam 12 lewat 10 minit mulai khutbah. Sampai jam 1 lewat kurang 10 minit, lunjuk tanda-tanda selesai lepas. Masih khutbah pertama je, kawan di bawah lah heboh. Anak sebelah kanan lah mulai batu, ndak je ngerti dah. Anak sebelah kiri, ndak je ngerti. Yang belakang, hoi, aladu. Itu namanya khatib yang belum menyenangkan. Pemuda remaja bagaimana menyenangkan kampung? Iko kampung awak, iko tempat lahir awak, iko tumpah darah awak. Jangan bawa penyakit ke kampung tapi tolak sebentuk segala pun penyakit. Suai? Makanya Rasulullah lahir itu merubah segala jariza Arab yang mabuk, yang teler, yang morfin, yang heroin, yang ganja, yang sabu-sabu, dirubah semuanya dengan akhlakul karimah. Wahai anak muda, wahai abang-abang ambo, jagolah kampung anak punakan awak, jangan sampai loda, jangan sampai kotor, jangan sampai pula taledor inyo masa datangnya. Bagaimana? Ya, jadi pagarlah di kampung ika. Patut mancai, patut keamanan, patut sosial, ya sosial. Bela kampung. Jangan jadi orang bongak, jangan jadi penonton.
Makanya dulu ada lagu entah Surya Abdullah atau Yasir Yatim itu. Bonga indak de bonga di koton gilo inyo ndak gilo tulang usuknya nan panjang amo manjilet sila do maco tu lagu tu. Kalau malah lagu ni mereka to dua jangan kali to dua. Kalan orang nak kali. Biarlah inyo lah awak lah. Jadi mak dan ayah contoh itu mai sesama awak jadi menyenangkan. Awal lagi Ustaz. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemersatu umat, bukan memecahkan umat. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Surah Hujurat yang ketiga boleh. Allah ciptakan awak laki dan perempuan bersuku berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Banjar, ada Batak, ada Sunda, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh. Awak orang kampung ada Domo, ada Kampai, ada Pitapang, ada Melayu, ada Piliang. Apa boleh? Ada tak tasawuf? Untuk apa? Lita'arafu, untuk saling kenal mengenal. Indonesia ko sedang konflik berkecamuk kini wahai pemuda remaja. Coba, jangankan awak mendamaikan bangsa awak yang konflik antara pemerintah dengan pengusaha, antara pengusaha dengan rakyat jelata, antara tentara dengan polisi, antara pemerintah dengan ulama, antara desa dengan desa. Jangankan mendamaikan antar tetangga dengan tetangga. Kadang-kadang awak bertiga je bersaudara, bertiga je adik kakak nak elok-elok doh. Coba. Rasul menyatukan umat, Rasul menyatukan suku, Rasul menyatukan bangsa. Awak apa pun awak satukan, coba. Maka kalau awak badi-adik, akurlah dengan tetangga, akurlah dengan orang kampung, akurlah supaya muwazaki, barakah dalam hidup. Walau anna alal qura amanu wa taqaw la fatana alaihim barakatim minas samai wal ard. Jikalau penduduk kampung taat ibadat, akur sesamanya, la fatana alaihim barakatim minas samai wal ard. Allah turunkan barakah. Tadi cita-cita sambil sebelum makan dan sesudah makan disuguhkan kami makan lomak di panitia malam ni kau. Dan Nabi dan ayam siku ayam bayar. Iya. Siku lah tasure dan bawakan nasi siku ayam ponu. Lomak pula. Dah. Jadi dan tanya, ikolan se iyo buah ndak sodo buah ketek-keteknya. Mutan ka sodo buah indak ketek-ketek je. Jadi dan analisa. Bos orang kalau kuliah kami analisa nomor deh. Kalau bos bobo fikir-fikir. Apa nak fikir? Kalau kamu buah mutan, buah lansek, buah duku, buah duyan, buah manggi, buah mangga, buah apa lagi tu? Palesan, buah rambai, seorang tak buah, lobek sampai untua dan ke bawah. Untua dek buahnya. Padahal Allah masak lah untua dek padik buahnya. Tidak ada masyarakat awak yang tak dapat buah-buahan. Pisang, satandan tu panjang. Disisir tu. Kau pepe antau ke kawan antau lah tuanya nangi-nangi tu pepe. Kau dan bawa ke masjid kau. Jak tadi dan tengok di masjid nak ada pisang cik je. Lah betul bangganya. Alun masak. Itu dah lo. Yang namanya limau, yang namanya pisang, yang macam-macam. Melimpah. Berserak sauk dulu. Kini kenapa indak contoh itu le Ustaz? Kamu uang kompak. Ditanya di pangkal kampung, ujung kampung tentu. Mak, ya mana mak Alima? Lima mana? Orang tukang wik atau tukang mengalir? Anak tukang wik di situ mak. Nak mengalir di situ mak. Apa si anu tu? Apa itu? Kalau yang tukang jahit apa ada di situ nama yang nama itu tu di situ lo nama. Tentu dia uang saudara aku rawat sekampung. Maka Allah berikan pula tanaman kompak buah-buah sesodo.
Kini awak ndak kompak le, masing-masing punya le. Jangan je jodoh orang lain, jodoh sanak je ndak elok-elok. Maka tanaman ndak leh mau kompak buah-buah do. Le buah-buah mutan le la dua tangkai nya abi lo dek kolong. Le buah-buah lansek abi lo dek tupai. Le mangga buah-buah licin condong di dulu. Betul de kubak, kiranya di dalam ulek di dalam. Itulah potongan manusia zaman kini. Potongannya bagus, kayaknya orang ikhlas, kayaknya orang taat, kayaknya orang jujur. Begitu dibuka, kira hatinya busuk, Pak. Le jelas. Le jelas. Makanya Maulid Nabi membuka tabir keinsafan dan kesadaran. Jalin kebersamaan, jalin kekompakan, jalin persatuan. Jangan ditanam kebencian. Awak kok hancurnya Mbak dan Bapak Ibu. Kenapa Ustaz? Indonesia hancur, organisasi hancur, lembaga pendidikan hancur, jamaah hancur, rumah tangga hancur. Dua penyebab yang sangat besar. Yang pertama adalah sombong. Sombong. Iblis dihalau dari surga karena sombong itulah. Aba wastakbara, takabur, sombong dia. Awak apa yang awak sombongkan? Itulah orang kampung kadang-kadang itulah. Pergi kondangan, pakai cincin 1,5 ame, turun dari Honda, jalan 60 meter ke tempat pesta. Tidak contoh kau tangan Pak Wali melantik-lantik. Tidak nengok orang duduk kayak begini. Sambil kupas pisang kajak-kajak cucuk lewang hidung tu. Tu amak-amak kampung kami tu. Kalau amak-amak sini saya rasa lebih parah dari itu Pak. Yang iyo jo yang indah enggak. Janganlah sombong. Oh saya pandai ceramah, banyak buya-buya yang hebat berilmu mereka, abid mereka, alim mereka. Oh pandai jadi imam, masih banyak orang yang hebat jadi imam dari awal. Oh pandai bikin lampu listrik segala macam, masih banyak orang lebih hebat dari kita. Janganlah sombong. Buatlah perilaku kayak amak-amak ni. Amak-amak ni kan hebat semuanya ni ya. Amak-amak ni ada yang ahli jahit menjahit, ada yang ahli merangkai bunga, ada yang ahli bikin kue, ada amak-amak ko ahli makan kue, ada je dah Pak. Sajak pertama tadi ngunyah je kau jangan. Ya tak apa-apa, silakanlah. Untuk apalah nak dibuat kalau nak dimakan? Betul? Kamu tadi disuguhkan apa tadi buah-buahan dan makan koncang abi, sapi yang tu losak saudara dan, ya, sonang hati orang rumah dan tawangi nak dah le, pokoknya dah nobin. Artinya ada awak ahli-ahli tertentu. Jangan makanya ahli itulah. Sepak bola besok ada yang ahli maju kanan, ada yang maju kiri, ada yang back, ada yang kiper, ada istilahnya yang tukang over. Tapi seorangnya sepak bola, kacau di bawah kau, ada kata balik, pasti kau lidah. Jadi bersama awak, indah hidup tu. Jaga kebersamaan. Datuk-datuk buat barisan, imam-imam buat barisan, alim ulama buat barisan, pemuda buat barisan, amak-amak buat barisan, anak-anak buat barisan. Jangan musuh le, nyamuk je tak bisa lalu dah. Contoh tu dek kompak awak tu. Tapi kalau awak lepas serak-serak, apa je penyakit datang ke kampung, apa je orang agak remeh awak dia. Nyo nak kompak awak tu. Lai jelas. Bu faham bu? Lakan tu. Bu lakan tu bu. Lolok lah apa lolok lah. Selanjutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gimana Ustaz? Abid ahli ibadat. Nabi Muhammad kunci surga tu lainnya. Nak pintu mana yang masuk, nak sicil lorong 3 4 5 6 nak 7 nak 8, nak pintu mana nak masuk terserah. Kata Allah, "Hai Muhammad, takkan ku jadikan surga ini hai Muhammad kalau aku tidak cinta kepada engkau." Maka Nabi Muhammad itu sebut dengan Habibullah, kekasih Allah. Tiap hari senangan Rasulullah puasa, tiap senangan Rasulullah puasa memperingati hari kelahiran beliau. Contoh itu inyalah jamin sarugo taatnya luar biasa. Tahajud tiap malam, duha tiap pagi, Al-Quran khatam dibaca, jemaah tiap waktu, ahli santunan anak yatim, ahli silaturahim, ahli infak wakaf sedekah. Kini awak buka dia awak kau ahli apa awak? Ahli apa awak? Coba.
Coba amak dan ayah rekan pemuda, mulai maulid Nabi ika kami sakampung kan menjadi ahli jamaah. Begitu waktu masuk, kami kan semayang ke masjid, kami kan semayang ke musola, sekuang-kuangnya dan semayang walaupun di rumah. Walaupun di rumah. Oh, pemuda remaja, saya tahu Ustaz. Pokoknya waktu mau masuk, saya tukang azan, kata pemuda. Mantap. Kalau pemuda-pemuda nak contoh kau dengan ganteng-ganteng kau inyo azan ni entahlah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Anak muda inyo ganteng suara ancak. Oh, kami nak irama itu di sini Ustaz. Kami irama agak modern. Boleh? Allahu akbar. Allahu akbar. Woi, kok contoh itulah anak muda si kau azan. Nang gadi-gadi mambu-ambu ke masjid itu ya. Lompek-lompek ke masjid, lompek-lompek. Ikon nak azan dah tua-tua, baterainya dah soak. Allah ber. Allah ber. Tiba ya la solat masuk gigi je. Ayat Allah solat. Ayat Allah solat. Kadang-kadang mak-mak ni tanya, mak ni tanya. Lazan wang entahlah. Tapi waktu lah masuk, alah, tu nak dengar, dah. Tentu yang nak dengar kena baterainya dah soak. Kalau bahasa agama, mohon maaf saya atau ayah saya, kudrat diberikan Allah segitulah adanya lah. Tapi kalau bahasa modern kini, pulsa habis. Lai faham? Coba, yang azan anak muda, dia ganteng. Yang imam lebih ganteng pula dari itu. Entahlah. Usalli fardal maghrib, usalli fardal isya, usalli fardal subahi, usalli sunatan tarwih dan segala macam misalnya. Allahu akbar. Anak gadis di belakang. Allahu akbar. Mulai baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Begitu indahnya suara anda. Yang padusi dan cantik-cantik di belakang berbunga-bunga hatinya. Awas abang tu, Cobalah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jemaah jawab, amin. Tapi anak gadis kena berbunga-bunga hatinya. Jawaban yang lomak kalau abang sayang. Coba. Orang Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Zikir tutup doa. Orang dah balik. Anak gadis ngomong dalam hati. Awas abang dan tunggu cobalah. Mana kalau dah lintih. Keluarlah orang satu persatu. Imam pun mulai keluar. Anak gadis mulai motong. Apa kata anak gadis? Bang, siapa nama abang bang? Kalau ada anak gadis tu melengok-lenggoknya pu awak tu lah awak punya. Ini nak kapan lagi? Oh, nak ke masjid musalla, nak musalla di rumah, nak di rumah panggung-panggung pun tak apa-apa. Pokok mulai maulid Nabi ini saya ahli jamaah, saya ahli solat, nak mau tinggal lagi, nak ada nak kan ibu dah mak ayah solat itulah untuk awak. Gimana? Atau abang-abang ambo nak anak seorang, yang beranak bodoh, yang pernah selama kalau pernah jadi imam lah. Cubalah latihan jadi imam. Saya maulid Nabi ini akan latih jadi imam. Solat selama ni ada, tapi belum pernah jadi imam. Latihlah jadi imam. Mereka orang azan di masjid, la ilaha illallah. Mulailah abang masuk kamar, latihan jadi imam. Jadi boleh bini dulu lah seorang aja lah masuk dalam kamar dulu. Mulai usolli. Namanya orang latihan itu banyak gaya. Aku anak gadis apa nak lelai ya kak?
Dia tengok apa nak? Jangan hati. Apa nak dicari dah? Ada mak tangkok. Mandi. Naknya kalau awak lopekan iko, isuk contoh itunya dah. Lah godang so ya awak lulu dah lah. Kan dia tidak ya. Maka dari kocok tu awak ajau. Jalan bonginya nyolah tu esok nama membayar kue, membayar tunggu kawan nyolah tu. Tunjuk ajau. Lanjut. Jadi Rasulullah tu ahli ibadat. Kini awak buka diri awak. Awak ibadat awak ahlinya apa? Oh jemaah, okey. Saya ndak Ustaz. Pokoknya mulai Maulid Nabi ini saya ahli Al-Quran. Pokoknya one day one juz. Itu bahasa kampung dia anda. One day one juz. Akan saya baca Al-Quran satu hari satu malam satu juz. Gimana? Zuhur 20 ayat, Asar 30, Maghrib 30, Isya 30, Subuh 30. Lengkaplah 140 ayat. Pas satu juz. Macam mana? Oh saya tak bisa Ustaz 20 juz. Boleh saya 20 ayat? Boleh. Saya 10 ayat? Boleh. Saya 5 ayat? Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Zikir, tutup doa. Buka Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Beres. Oh saya ndak 5 ayat seayatnya Ustaz boleh. A'udzu billahi minan syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. As-sadaqallah. Coba. Kalau ada yang kayak begitu, lewat kepala desa, saya yakin Pak Wali bilang, Allah. Bukan ngejek, itu Pak Wali kasih motivasi, kasih semangat. Itu, biarlah itu bisanya tidak apa-apa. Kapan perlu kampung awak ni mak ayah mulai Maulid Nabi ciptakan kampung awak kampung hafiz Al-Quran. Pokok tiap malam semua rumah itu baca Al-Quran dan dalam rumah ada yang tukang hafal Al-Quran. Ndak anak bini, ndak bini minantu, ndak minantu cucu. Pokok dalam rumah ada yang hafiz Al-Quran. Kapan perlu besok musabaqah tilawatil Quran. Orang bukan mencari ke Medan, bukan cari ke Jawa, bukan cari ke luar negeri, carinya di kampung kita ini. Coba. Oh, payah Ustaz. Tidak ada yang payah. Saya dengar tadi, qari dan qari'ah kita banyak di sini. Cuman malam ini dia tak bisa datang karena ada yang kuliah, ada yang istirahat. Berarti apa tanda ada tu buya-buya awak siko yang ahli qiraat, yang ahli tajwid, yang ahli fasoha, yang ahli tilawah, yang ahli hafiz, yang mungkin tak mustahil yang ahli tafsir. Amai awak ciptakan. Pemuda remaja, adik-adik yang kecil-kecil kahwin ni, hei. Pergi pulang, pergi ngaji. Saya tak bisa Ustaz, saya tak pandai baca Al-Quran. Okey, saya mulai Maulid Nabi ini, selesai ini, saya dengan kawan-kawan menggaji guru yang mengajar Al-Quran. Coba. Surau itu ada 3 orang, kita yang gaji. Pemuda tidak pandai ngaji Al-Quran, mamanya tidak pandai ngajar, tidak sempat mengajar, kerana tidak pandai baca Al-Quran. Wak cari orang kaya, cari yang kaya untuk menggaji mereka. Abang berapa? Apa berapa? Ibu berapa? Gaji mereka. Kalau boleh anggota Dewan Pak Wali. Kariman, iya. Di kau tu kan dah doktor. Mana yang kamu pilih pekerjaan? Jadi dosen, kepala SMA, kepala SMP, guru TK, atau guru mengaji? Kalau boleh ada memilih Pak guru TK. Lomba jadi guru TK. Masuknya 8 bulan je 10 ada jamnya. Modal ciknya balung konda 5 meletus pulang lah. Jam 9 naik carincing nama lah.
Ya anak-anak, kita istirahat. Ya Bu Guru, sebelum istirahat, mari kita buka kuenya. Buka kuenya, buka kuenya. Nah, anak-anak tu kan buat tumbuh kawah tuh. Keluar pula gurunya 2 orang dari kantor. Buat piring. Buka kuenya. Bukan. Lapon mula piring bu guru tu. Yuk anak-anak, sebelum kita makan. Doa hari ini dipimpin kawan kita si Alek. Allahumma balik lana fima lojak tanah. Pawi konyang. Kain 3 setel setahun. Nah, gaji 1.500.000 sebulan. Ngajar ngaji di surau di masjid rumah ke rumah togang weji ko pak togang dah tu togang nya. Jangan bojo. Jangan apa lagi ni? Ndak saya Pak Ustaz. Gimana? Iko je kok ada hantam apa dia ngantam. Ndak ada nonton ditegang. Puang tegang. Deh. Anak pandai baca Al-Quran, pandai ngaji, pandai azan, pandai solat jenazah, pandai baca doa. Gaji gurunya 150 sebulannya. Lah 3 bulan lo nak baju-baju dek pengurus. Iya tu enggak? Coba. Pemuda remaja bergerak. Oh kami tidak Ustaz. Besok nuzulul Quran. Mulai hari ini kami planningkan untuk mengadakan musabaqah tilawatul Quran dalam Ramadan nanti. Yang dewasa umur 40 sampai 60. Hadiahnya umroh. Ndima. Kan itu hadiahnya umroh. Biar laki atau perempuan. Saya yakin bapa dan ibu yang ingin berangkat umroh silakan daftar peserta musabaqah. Sesodo mendaftar sesodo. Undian 18 dipersilakan. A'udzu billahi minadz syaitonir rajim. Ketawa orang mau apa, orang yang amak membaca Qurannya pede, bosnya kan berangkat umroh ndeh mah. Undian 93 dipersilakan. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Kata orang pastinya dapat juara. Enggak, ambon dapat juaranya. Pede. Gitu. Gimana caranya? Enggak susah pemuda remaja. Di sini ada perusahaan. Cari perusahaan itu orang kaya-kaya. Saya 6 orang. Berapa? 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta. Termasuk anggota dewan 5 juta. Ternyata besok anggota dewan dikasih, usaha ini dikasih, ibu ini dikasih. Dah, cukup 5 orang, 25. Tinggal 1 orang yang belum. Yang 1 orang ini tidak mau kasih, proposal dah diantar. Tidak mau dia sedekah, tidak mau dia nyumbang. Jangan diminta lagi, jangan dipaksa, bro. Jangan dipaksa. Cuman sobit semuanya, Pak, yang paling mau kau dibayar kami, kau 25 juta. Apa je bu, tidak mau dah. Biarlah, tidak apa je, tak usah dikasih. Tapi mati busuk jalan seorangnya ke kubumu, ya tadinya. Jangan dia tahu lopenya sama jalan seorang ke kubu. Nah, coba. Boleh Ustaz, boleh diancam. Basyira wa nazira. Beri khabar gembira yang mau, beri khabar petakut yang tak mau. Sakit sok jadi tengok-tengok. Baliknya lopenya yang masuk pinggan seorang. Ia nak mau dia nyumbang. Tu sampai mana lah harta ni, sampai di mana? Mohon maaf mak dan ayah, saya dah berbuat. Kemarin adakan musabaqah tilawatul Quran tingkat guru PDTA, guru mengaji se-Provinsi Riau yang gajinya hanya 200 sebulan, yang gajinya 300 sebulan, yang gajinya 150 sebulan. Bila kan sampainya ke Moka? Saya buat musabaqah tingkat guru. Hadiahnya umroh. Selesai. Ada aja rezekinya. Jadi mak dan ayah pemuda, mari ya berbuat, mari kita berbuat. Kerana itu ladang ilmu, ladang amal. Itulah untuk awak. Mungkin tahajud awak tak taat, mungkin duha kita tak banyak, mungkin yang zikir kita tak banyak. Tapi apa yang kita perbuat itu baik, itulah pengganti tahajud, itulah pengganti duha dan lain-lain. Bapak Ibu rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian kerana hari sudah jam 12 kurang 2 jam, kurang 1 jamnya. Kurang 2 jam. Demikianlah mak ayah, banyak lagi yang dia sampaikan. Biarlah para buya-buya dan ustaz kita. Yang jelas Rasulullah itu tauladan. Dari kecil adalah memberikan tauladan buat kita. 2, menyenangkan. Yang kita ahli ibadat. Yang kemudian Rasulullah pemersatu umat. Mari awak sama-sama kompak. Demikian mamak dan ayah dan pemuda remaja. Kami dibilang lotia, tak lotia, dibilang indak. Sangat deti sekali. Karena perjalanan ni kok jauh. Belum seberapa ni Pak. Belum seberapa Pak Wali. Kami kemarin sampai ke Mandailing Natal. Jalannya juga cukup menanjak dan cukup apa. Tapi karena antusias jemaah
Hujan-hujan hari di tenda tu, tidak ada beranjak mereka. Sampai-sampai di bawah Tuhan basah-basah kaki mereka, tidak beranjak. Seperti kampung kita ni juga, pemuda remaja hujan-hujan hari amat ayah datang-datang. Mudah-mudahan seluruh masyarakat awak, apalagi seluruh komponen panitia yang telah berumus, yang telah berbuat, mudah-mudahan semua mereka itu dibalas Allah Ta'ala pahala. Dan mudah-mudahan besok kita dapat syafaat dari baginda Rasul. Amin. Demikian amak dan ayah, mari kita tutup dengan doa. Sebelum doa dibaca, mari kita kirim Fatihah untuk mak dan ayah awak yang telah melahirkan dalam keadaan susah. Bila mak ayah sudah tiada, semoga dilapangkan dan ampuni dosanya. Bila mak ayah masih hidup, semoga berbadan sehat dan dapat juga oleh kita usapan tangannya yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kulluhum ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم اجعلنا يا الله من التوابين واجعلنا يا الله من المتطهرين واجعلنا يا الله من عبادك الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. 1-2 minit minta waktu ama ayah ikut brosur pesantren awak yang namanya Darul Quran, terletak di Simpang Panam arah ke Kubang Raya, tapi dekat ke Panamnya. Kalau ada anak ama ayah, anak orang kampung awak yang ingin belajar di situ, kami kasih beasiswa. Kalau anak itu hebat tilawah Al-Quran, uang makannya ambo yang tanggung sampai tamat. Contoh, saya ni anak bapa, anak ibu, dites oleh panitia. Baca nak, baca tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada tanda-tanda. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus. Coba baca ini suara rendah. Bagus. Coba ini agak tinggi. Lulus. InsyaAllah uang makan saya tanggung sampai tamat. Nak 3 tahun, nak 6 tahun saya yang tanggung. Tapi kalau anak amak, saya anak mak, anak bapak, dites oleh panitia. Baca yang baca. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Macam itu baca, bayarnya. Nah. Okey, demikian dan terima kasih. Bila ada silap dan salah kepada kami, minta maaf kepada bapa dan ibu, mohon maaf. Dan minta kehadiran Allah, semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.